Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man tabi'ahu wa mawalah, amma ba'd. Para pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang bertanya, apakah referensi kitab-kitab madhab yang digunakan oleh para ulama kita itu menggunakan referensi Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas? Ternyata seluruh referensi yang digunakan oleh para ulama kita dari zaman ke zaman, bahkan terutama dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i yang tersebar di Indonesia, semuanya berasal daripada Al-Quran, Sunnah, Ijma', Qiyas. Tidak keluar daripada referensi tersebut. Contoh, Imam Asy-Syafi'i atau Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang wafat tahun 204 Hijriah, lahir 150 Hijriah, ada beberapa kitab yang menggambarkan pemikiran seorang mujtahid besar tersebut. Ada kitab beliau Al-Um, iaitu kitab induk dalam beberapa jilid. Ada kitab Ar-Risalah, kitab usul fikih beliau. Ada Risalah Buwaiti, ada Risalah Al-Muzani, iaitu imla, tulisan yang ditulis oleh murid-murid Imam Asy-Syafi'i, membukukan pemikiran Imam Syafi'i. Nah, dari empat tadi, dari Al-Um, dari Al-Imla, dari Ar-Risalah, Risalah, Buwaiti, Muzani, kemudian datang ulama sesudahnya yang kita kenal dengan Al-Juwaini atau Imamul Haramain, guru daripada Imam Al-Ghazali, menyusun sebuah kitab, mengumpulkan empat kitab tersebut, mengumpulkan Al-Um, mengumpulkan Ar-Risalah, mengumpulkan Risalah Muzani, Risalah Imam Al-Buwaiti tersebut dalam satu kitab namanya Nihayatul Matlab. Sudah ditahqiq oleh salah seorang ulama, yaitu Profesor Syekh Abdul Azim Dib, dalam 27 jilid, 20 jilid lebih, masih tebal. Kemudian datang sesudah Imam Al-Juwaini, siapa? Imam Abu Hamid Hujjatul Islam, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali atau Imam Al-Ghazali, yang wafat tahun 505 Hijriah, lahir 450 Hijriah. Beliau buat, Masya Allah, 4 kitab, 4 judul. Yang pertama paling tebal, dari 20 sekian jilid beliau ringkaskan menjadi Al-Basit, nama kitabnya Al-Basit, 6 jilid. Kemudian masih tebal 6 jilid, beliau jadikan Al-Wasit, 3 jilid. Masih tebal 3 jilid, beliau buat Al-Wajiz, 1 jilid. Kemudian dari 1 jilid beliau ringkas jadi Al-Khulasah. Jadi 4 kitab, Al-Basit, Al-Wasit, Al-Wajiz, Khulasah. Tidak berhenti di Imam Al-Ghazali, datang kemudian imam besar, mujtahid tarjih dalam mazhab Syafi'i, itu Imam Ar-Rafi'i. Beliau buat penjelasan untuk kitab 1 jilid Wajiz tadi, yang 1 jilid karangan Imam Al-Ghazali, beliau buat namanya Al-Aziz Syarah Wajiz dalam beberapa jilid. Masih tebal. Datang kemudian ulama yang lain, yaitu imam besar mujtahid tarjih, yaitu Imam Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi atau yang kita kenal dengan Imam An-Nawawi. Beliau buat, beliau tahqiq, beliau teliti, beliau edit kitab Aziz tadi, Syarah Wajiz, menjadi Minhajut Talibin. Nah, inilah kitab induk dalam mazhab Asy-Syafi'i, Minhajut Talibin wa Umdatul Muftin, yaitu menjadi pegangan orang-orang yang memberikan fatwa. Yang dari Minhaj ini kemudian datang Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, orang Mesir. Beliau buat kitab Tuhfah Muhtaj. Kemudian datang Imam Syihabuddin Ar-Ramli, beliau buat kitab Nihayatul Muhtaj. Kemudian datang Imam Khatib Syarbini, beliau buat kitab Mughnil Muhtaj dan kitab-kitab yang lain. Ini adalah kitab induk pada taraf yang pertama dalam mazhab Imam Syafi'i, mengacu kepada Al-Quran, hadis, Ijma', Qiyas. Kemudian kitab sesudahnya, misalnya yang sering dikaji, kitab I'anatul Talibin. I'anatul Talibin ini asal muasalnya dari Qurratul Ain. Qurratul Ain karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari, orang Malabar, India. Buat Qurratul Ain, matan kitabnya. Datang kemudian ulama Indonesia, yaitu Syekh Nawawi Al-Bantani, yang pernah mengajar di kota Mekah dan Madinah, salah seorang ulama besar. Beliau buat kitab Nihayatul Zain fi Irsyadil Mubtadi'in, syarah atau ulasan penjelasan untuk Qurratul Ain. Kemudian datang Syekh Zainuddin sendiri, Zainuddin Malabar ini, beliau buat syarah untuk Qurratul Ain bi Muhammadiddin. Nama kitabnya adalah Fathul Mu'in, 1 jilid, tidak terlalu tebal, Masya Allah. Kemudian datang ulama yang hidup sekitar 1844, yaitu guru daripada Syekh Ahmad Khatib Minangkabau, yaitu Syekh Sayyid
Abu Bakar Syatta atau Syekh Bakri Syatta Ad-Dimyati, beliau tulis sebuah hasyiah yang besar yang kita kenal Hasyiah I'anatul Talibin dalam 4 jilid tebal, dan ini yang kemudian banyak dijadikan referensi, banyak ayat Al-Quran, hadis di dalamnya. Ini kitab hierarki yang kedua dalam mazhab Imam Syafi'i. Kemudian yang terakhir, kitab yang kita kenal dihafal, yaitu kitab Matan Ghayah wa Taqrib. Matan Ghayah wa Taqrib atau kita kenal dengan kitab Matan Taqrib. Kitab ini karangan Al-Qadhi Abu Syuja' Ahmad bin Husain Al-Aswahani. Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Aswahani, beliau buat Matan Taqrib. Kemudian datang sesudahnya menjelaskan Matan Taqrib Imam Ibnul Qasim Al-Ghazi dan kitabnya Fathul Qarib Al-Mujib. Kemudian datang sesudahnya pada era 1800 sekian, yaitu Syekhul Azhar Imam Ibrahim Al-Bajuri, beliau buat kitab Al-Bajuri. Kemudian dari Matan Taqrib juga ada kitab Iqna menjelaskan fi halli Al-Fat Abi Syuja'. Kemudian ada juga yang menjelaskan juga Matan Taqrib Kifayatul Akhyar karangan Imam Taqiyuddin Al-Hisni. Bahkan era terakhir, Masya Allah, ada seorang ulama yang beliau dari Syria, karena banyak juga ulama dari Syria termasuk Imam Nawawi, nama beliau Syekh Dr. Profesor Mustafa Dib Al-Bugha. Beliau tulis kitab namanya Tadhib Adillah min Alamatan Ghayah Taqrib. Jadi beliau kumpulkan seluruh dalil-dalil Matan Taqrib, hadisnya dari mana, ayat Al-Qur'annya dari mana, sehingga seluruh isi dari Matan Taqrib itu memiliki landasan yang kuat, yang kokoh, yang disebutkan oleh para ulama kita. Cuma para ulama kadang dulu tidak menulis hadis. Kenapa? Karena menganggap bahwa hadis ataupun Al-Quran ini pemahaman orang-orang yang sudah sampai pada derajat memahami dalil. Tapi apa yang mereka tulis itu semuanya memiliki sumber yang otentik, tidak sama sekali dari karangan-karangan belaka, memiliki asas landasan yang kuat kembali kepada Al-Quran, Sunnah, Ijma', Qiyas. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.